amanami inanami saluhna horas ma dihita saluhna taparadema rohado pikirata tapukama pertangiata jumulu mahita martangi yang naho di bagasan tabi martangi yang mahita. Amin. Maret di mahita sepukwede 580 sada ayat sada dot ayat 2 sangap di Jakuba. Hite guarni debata ama dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi porpadia nat mo palangi dohot tanon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho kali jorma manang aha na dinggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho imana mangulaon sabing dohot kolong ni roha di habasaon jalamar pangalaho haserepon maradukon di batang. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan di bata amanami na di banwagijang sailehon matuhami roha na tubu nabadia pikiran na dinggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na dinggan sailehon dame tuhami asasunang hami mangulu di bagasan pangudingim saya marsigat tuntu hatam mahami maradokon saluhut usunami saya ramoti jala pargugui mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata turku epistel di pertanyaan di Bodarion imana tersurat di buku Amos bitu-bitu mamuka siat ayat 10 1 ayat 10 bitu songonoma didok
Jadi disuruh sia Masia malim sia Betel suruhanna tu si Jerobeam raja siat Israel din nama marjehe-jehe do si Amos do pakho di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tartao tanui hata-hatana sudena ay songonodo di dok si Amos ikomate si Jerobeam marhite-hite podang jala ikut terbuan tuha buangan yang go Israel siat tanona dungi didok siama siama tu si Amos lahu maho ali paralatan mapurus maho tu tano Juda jala disi maho mangan sagu-sagu jala disi maho manurirani alai anggo di Betel unang bedak dati manurirani ai huta habadiaon ni rajai doi jala hudulan ni harajao doi jadi ninna si Amos ma pangalusi siama sia dang nian panurirangau jaladang anak ni panurirang au halak permaha doau jalan apa pungu-pungu parbuai ni hau atta jauh dungi dibuat Jehovah ma'au sian na mangadu biru-biru jala didok Jehovah doau lahu maho manurirangi dopak pangsok Israel ope tangihum mahatani Jehovah ni mudo dang jadi ho manurirangi dopak Israel jaladang jadi pistik kolommu hatam dopak pinopar ni si Ishak di bahini songnodo hatani Jehovah marmainan dojol mam di bagasan huta jala maragean akka anakmu dot borum marhite-hite podang jala bagi do tanok on marhite ruji-ruji jala mate di atas tanok naramudo yang boho jala terbuan tuha buangan ia Israel siat tanona ima sahakna martua do akka natumangion hatan di mata jala nepiopsa amin. Marede mahita sebuk wede nomor 724 ayat 7 Tuhan baimbang gulupon. Martang yang mahita asini rohama di hamduh dami sia Tuhan di bata amata dohot sia anakna Yesus Kristus Tuhan tai amin. Turbo jamita hitung-hitungani partanya mata di bagasan basor ujahama tersunat di Evangelium ni si Markus di bidung onom mamuka maisan ayat sada saha rodi ayat onom sonoma didok di sini jadi hehe mai bana siani lahu tuhuta hakudanganna jala dihuton akka sisian na ai bana jadi jumpa hari Sabat kama mengajari di perguruan jadi logang rohani nato na ubi kisah akanin na sia dia dui bana jala habis tar dia dui nani lehonna dui bana ai ulau agugo hape pinato pani tanganna da ibana tukani tubuni si Mariai, haha si Yakobus, si Joses, si Judas, doh si Simon. Dan lebuta maka imotona. Jadi tergasih mana sidang midan ibadah.
Alainnya Yesus Muhammad do masida. Tu naso marsangat do panuhirang yang go dibuat aku dengan dia kadonganna satu Tuhan dohot di bagasnya. Jadi dan terpatu bahasa isi ulau aku dukun ni nanyat dihonna tanganna dua ikharam cita lahu pamalu nasiya gabe lodak maruhana alaso osea nasiya laos dilihat ima akahuta nason lagi mengajar olah imah sahatna kurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai adong do ulau ni Tuhan Yesus naso tersirang syaka dirinya naso tersirang sian sadok ulaunya ima ulau mengajar marbarikan buli dohot patupa lan halungan marhite napa malu ragam nyaka parsahato siani idota bahwa senulana masai argado di Yesus pengajaran argado di Yesus ajaran mana argado di Yesus pendidikan ido uban nabi terhatop ibana pomot tu bagas joroi lahu mengajari akas itu adalah Tuhan nang aga si boto surat ini hamwa kamang watak kaina nami namen hari nataida siato Yesus di bagasa tukukon ima parjono do pangajaran ini di pasahan tu si sohor di pasangan tu keluarga di pasangan tu najolok tu dirina ima toh kahangina ibotuna asa unang terjadi alai takas do di bawah di bibelau pihasuk dohong ditulah jalan tak persia aga haangginay diba atik peta boto dong 30 tahun na Yesus disi dihuta ako dengan di Nazaret alay dan takas dijatuh juga dan takas ditanda isi sasutong na Yesus Kristus yan ang pagluhan ni Jesus tungungan luwag na asing perculu diajar tungungan halak na asing perculu dapotan uli tungungan halak na asing perculu dapotan jaka pula jaka jamitan jalan Tuhan Yesus unang terjadi dirinya sendiri mana akan sisolhotna mana akan hangkina ibotona itu nata bereng di bagas satu buku di nama ngajari Yesus terhalumu tak juga donga sabunane UBG pangajari oleh Yesus alai jangan tak kursia asik alasai ruhut permudaron dipakai nasinya
tubuh si Maria itu ibana dahan kita fokus itu ibana mana dayong ya kahangina doa santanai ima marhite permudar marhite parbuatu sani agama utak pinanani beserikot bohong untuk otak jelarikot kita merkusi ani nang dohonon narupani saya cuma rumah agak derita agak hangita agak keluargata agak sisofata doa sahutata doa buata tak ajar tak budai tak jamitai baru be tuaka luar biasa baru be tuaka hal biasa jadi nak pergi nak berem satu kedua ada di sini ajaran Tuhan Yesus anggori Evangelium Lukas utakas korupani diberitahu yang berisi ni pengajaran di Yesus iman mamaritahan berita Daudi mamaritahan berita Daudi hidup tuah kana fokus bahwa akan terkurung akan nama itu asal berbeda bahwa akan lagi musim-musim dohok hidup mamaritahan tahun para sekolah tapi mereka jauh kalau hidup mamaritahan berita Daudi tuah kena fokus kalau todo di hati dan apa peduli dolman tujuh yang kena fokus bahkan tak dan lau pikiran nasidah lau marmina nasidah tak peduli nasidah tuan yang kena fokus di hati seolah-olah saya dipadu guru yang kena fokus tak idama nampak kesimpuan sepatah boido jupang pengalaman sesuatu ini menurut sepatah orang ditiki mengadu kepentingan ibarat taruh panik pilkada seunah diperduli rumah sehir lawan maruhana atau nimun ya kan nak fokus malai adong berbeda jumlah gabi dipakai hapu busung yang kena fokus laho mencari dana laho itu pakai proposal tuduhan asing bahkan luar negeri atar foto baru paling ini dikirim ke luar negeri dengan rumah dana apa daksa itu hasil nah fokus mulai duduk di bagas satu pukul mari tahu berita Daudi itu kena fokus imam bahkan sumar dihadikan nah sumar harta boy dua alani korban kekerasan boy dua alani korban ketidakadilan nak arahnya ke bencana alam alani do gabe parir guru nasidah alani harga ada di nasidah berita Daudi adi tu atau lani mulia kena fokus sasitona narmiko di nasidah dan pangrupion ni arta hepe mana mati alai tuk donasinya gue taruni dia pelaku alani berita Daudi berita laskuroha naga bepane yang paklalan nasidah itu atau mani kanu akana minurus nasidah di paru gimana tabereng kalau didok pengajar yang Yesus merasiti hatanai ima perbaritan huli bahkan putus dapat tubuh didok pamahamu akan bersih dari umat tu semua dia
udang ditanda halungan nabi na kepada Yesus ujui molo soposi ado gen kalak nomor midasa tuk sumar kunen asa bohado asa totong yang usia hidup di Yesus tapalos na topi di mata mengundang di bagasan mulut ima patut kita satu ton masih semua dalam usia di hati ada nak beri kota gamang kota kena nami sian turbu kita na perjulo dia pesa sutong na permuluta dia pesa sutong na malota dia pesa sutong na hadilota dia pesa sutong na hatawota mangihuton suhat di hajol mota sa sutong na saya tahap berduhot po Yesus di panggung itu minuta saya tahap berduhot po barita naudi di tengah-tengah minuta karena ini harus dia minuta molo saya pasidi Yesus sendiri molo saya pada barita naudi sen minuta harus dia purbe di tengah-tengah ini sen minuta dapat dua gak bisa ada perenungan mengarahkan di tengah-tengah minuta pohado pada minuta nasib dengan di barita naudi di hatan ini bata di tengah-tengah ini satu minuta buado pada minuta nasib dengan di hatan ini bata nabi nari tahunnya kena poso ini ikut rohatan kota perhatian jalan usia kita bahwa barita nasni roha barita halwawan barita napani yang perkelara sebuah hatan itu kata nabi tahu yang para barita dapat tuduhan mau bunga tadai habubu di bata marhiti hatana atau bikin jalan taulah terus menerus puji di mata tungunang adang dari hatta lahu mamulak hatan di mata di tengah-tengah di mulut alai saya tak dosa todin itu hani nama raburasi di bagasar rohan pikiran marhiti itu gabe rap taruli kita dihaduau nang dihaduau nasaliling dililingna na pinagani Kristus Yesus Tuhan. Amin. Marta ya Marta. Mauliate maniho ali di bata jamu Tuhan nami marhiti Yesus Kristus. Di pakulingi khatami kami Tuhan. Asasai tangi kami di hatam nasu badai. Asasai tokoh kami marbarita nauli. Tutong-atongan ikan ngundi jolma. Nahumadian kami. Kasih solhok kami. Keluarga nami ini. Marhiti Tuhan Tuhan takas menanda jalan makan usaha Yesus si baluhan anak di mata ali di mata jalan Tuhan nami saya topimima nasai mangrubi kami batau kami Sumarna puja lahbatul hasan berita nauli nasyakku lahbatul hasan pangajari nasyakku
serap taruli gan halak di haduau nabi nuami pasu-pasu mahan kamu pasu-pasu sudah luas yang di ganuk launa di botoh Tuhan dihina budang dia kena masa dan dia ada benang mari tihite berkoloni pandemi COVID usia naso perhaujungan Tuhan bos kerohana itu ikut saya marserang Tuhan kami Tuhan usah Tuhan toman yang kamu nabi bos dunia namar sakit kinohoni ini Bapak Sohana sedih lehon buku naik baru lehon hapor siapa hot bawa tuku Tuhan mengalir hamalu menisah mengasah kuat Kristus Yesus Tuhan saya lehon aku nasuku dia terus yang nama jana saya ketemu kona jong nanya di tengah-tengah ni kedua nasi debi asanang nasi debi ketong makirim jalan merkuku maka menakun suriah kena masa lumumi persilangan alani amat ya bali amat berdenggan bahasa upasahat tanah mulu nami Tuhan daging bohotok nami asahodi kami janahan kami bersangat makwar menotong rodi salidik ini amin. Mari demaita siap kuede nomor 710 ayat 2 ayat 3 laos ta pasahma pilihan Ale debata amanami nadi banua gijang
Hodo haruruan isaluhut silehon-lehon nadenggan dohok nasa ulibasa na mau yutus. Kubasa hatami ma sianani lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai kelewat na khusus bijulo. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa parasa kami pilihan pati pulhon harajomu. Ditunga-tunga di hurian dohok di portibio. Kuhai maruhan nami marhite-hite totim. Asalamu tadahami gudang di silehon-lehon mitu kami. Asalam bergir kami madok mauliake tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmat dok mahita ditangian ale amanami. Ale amanami nadi banwa gijang. Saya pinar badia ma kuarmu. Saya Roma harajomu. Saya sauma lomami roham. Di banwa tongaon songon nadi banwa gijang. Lehon matu kami sedarion hangubuan siapari. Saya sama dosa nami. Songo panesan nami. Idusan idongan namar dosa Tuhami. Unak kami tugiho tu pangucunan. Balua mahami sapangago. Ai hodo napuna harajao. Dohot hagogoon. Rodi hasangakon. Saliling-lilingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani de batahama. Dohot perseoran ni todi parbadia iman. Nama dongani hamu saluhutna. Amin. Horas mati kita saluhutna. Salam sehat.